Aha mukoro ogu, Isaiah Kanyamahane Byarugaba ori omujwekyerwa wa Purezidenti omu disiturikiti ya Ntungamo ashabire eminyeeto kwejumbira omu bintu ebirikubaasa kubongyeraho aha ntaasya nk'eby'obuhingi nangwa n'okukozesa omugisha gw'okubaho kw'obusingye okushoma kugira ngu babaase kutunga emirimo ey'okubabaisaho omu biro by'omu maisho. Nyine sector eitaka yaijura n'obu okaakora ki ni sector ya agriculture. Sector ya agriculture nimpiga eminyeeto kugira ngu twejumbiremu tuze omu bya agriculture omu by'obuhingi n'oburiisa ahabw'okuba niyo sector etsigairemu eyindi entaasa niyo sector etakaijura n'obu okaakora ota tokagiijuza. Ayongyeire yaahiga eminyeeto kwehara okukozesibwa na munonga omu bwire bw'akaruuru akairiire haihi. Turiyo nitutebeekanisa nitugira enkiiko obwizire bwaseire kureeba oku twareeta obusingye omu karuuru aka aku turaza kuteera. Kwonka nimpiga eminyeeto tutakaikirizibwa kukozesibwa. Abariyo nibagira ngu nibaza kuronda enkoni nibaza kuronda ki bareke tureke akaruuru kakuumwe pooriisi. Pooriisi nibwo buvunanizibwa bwabo kugira ngu bakuume akaruuru kaaba ak'eihoreere. Omu muringo nigwo gumwe, Nathan Byamugisha ori mukuru w'entebe y'okubanza ahabwa Nyaburiza ashabire eminyeeto kwejumbira omu nteekateeka za gavumenti ez'entunguuka kubaasa kuhindura aha magara gaabo. N'okumanyisa ngu obusingye oburiho kandi na waaba oshomire na waaba otoshomire waagira eki waayetandikiraho nka hati nk'ezi esente ezi bareetsire eza PDM especially nizikwatwa n'eminyeeto. Eminyeeto baagira eki waabona nk'esente za gavumenti ezi etuhaire eza PDM okabona akakade, yetandikireho eky'okureeba ngu nikibaasa kukuyamba okakora kandi okataahizamu kandi okafunamu. Samuel Ndyabahika omushugaanisa omu kibiina kya Muzeeyi Tova Kumaine ashoborwire ku gavumenti ya NRM eyorekyereire kutunguura eminyeeto na munonga omu by'emikono nangwa n'endiijo mirimo eya gavumenti. Purezidenti Museveni atandikireho za hubs z'okureeta z'okwegyesa abantu eby'emikono kandi eminyeeto emihango niyo turaabe tutagetingire kugira ngu ezemu eshome eby'emikono kandi eyebaiseho ahakuba emirimo yoona Okushemererwa kwingi kw'entaasya nikuruga omu bintu ebi turikukozesa emikono. Ekya kandi, egyo eminyeeto tugiiniire puraani nungi. Eky'okubanza, amahe hati nitwenda eminyeeto ey'eshagama y'akasheeshe. Aba pooriisi nitwenda ab'eshagama y'akasheeshe. Ayongyeire yaayoreka ku beetegwire kurondera Purezidenti Museveni akaruuru na munonga ahabw'ebirungi ebi akozire Nangwa ogaitsireho n'okugaita eminyeeto omu kibiina kyabo kugira ngu kigume kihamire omu biro ebya nyentsya. Eki twetegwire kukora, nitwenda tutambure house to house, tutambure enju aha nju turikuronda akaruuru, tugaaniirire abantu ebirungi ebi Purezidenti Museveni akozire na nrm yaitu. Abantu batwikirize, nibaija kutwikiriza ahakuba tukozire, titushutamire, Purezidenti tashutamire. Ku barikumara kutwikiriza, nikiba nikimanyisa ngu nrm yaitu yaagumaho. Omu ruteerane oru, enkunzi za muvumenti zihigire abazaire kwebembeza okwenganisiza abaana omu kukura na munonga aha mwana w'omwojo atsigirwe enyima. N'emyaka ei turugiremu na hati ei turimu oshanga na munonga amaani tukagateeka aha baana b'abaishiki kandi aboojo twabareka enyima. Haza ei tushangire eri enshobe, eri enshobe munonga ahakuba omwojo nawe naakura. Aba omushaija ashwera omukyara we bazaara. Hati ku bazaara batashomesiibwe baija bayegasira ki? Abazaire mwena abaine abaana mubanze mumanye ngu abaana boona nibaingana. Oba n'omwishiki oku arikusiisikara n'omwana w'omwojo nikwo arikusiisikara. Obundi abamwe naagira ati omwojo shi nkaba taraamutweke nanda kubata kwonka hariho emicwe mingi ei abaana barikubaasa kwegyera okwo omu kubaragajarira. Orukiiko oru oruhikirwemu abantu nyamwingi okwetoroora Ntungamo yoona obwo boorekyereire kurundaana obushagiki bwa Purezidenti Yoweri Museveni n'ekibiina ekya NRM. Aba bacwiremu kushagika abaraarabe omu NRM Primaries eziraabeho omu kwezi okurikwija barikwetebeekanisiza oburuuru bwa boona obw'omwaka 2026. Gashakwa Samuel Ahumuza ahabwa Tayari West.